Pano Bhagavato Sawakasangho Sangha Namami. Bapak Ibu dipersilakan untuk duduk kembali. Oke, kita akan memutarkan video yang akan dijelaskan oleh Romo Franky. Silakan. Apa kabar? ใช่ไหม ครับผม โอเคมีอะไรคำถาม ก็จะเปิดวิดีโอก่อนครับวิดีโอสุขใจไซเลนต์ครับ โอเคเปิดโอเคสยมแฮปปี้ ก็อนุญาตหลวงพ่อครับผม ฮะ ขออนุญาต เปิด ครับ พูดเลย Ya, jadi sedikit kami perkenalkan Wihara Sukcai Sailendra Medan yang kami bangun dan kami resmikan tanggal 19 Januari 2025 tahun lalu. Ini saat pembacaan ton sima. Jadi pada saat pencabutan sima, pada saat peresmian Wihara Sukcai Sailendra. Dan Wihara Sukcai Sailendra memiliki luas 5 hektar ya. 5 hektar. Dan ini Bapak Teddy Junaidi yang pada awalnya menyerahkan tanah 1 hektar kepada Bante Jinadamo Mahatera. Dan setiap malam, setiap Cai Capgo itu ada meditasi bersama dan ada para acan yang membimbing. Dan juga setiap pagi di Wihara Sukcai Sailendra ada pindapata jam 7.30 sama seperti di sini ya. Besok juga jam 7.30. Kegiatan-kegiatan di Wihara Sukcai Sailendra seperti Maga Puja, Waisaka Puja, Asala Puja, Katina Puja juga sudah secara aktif kita laksanakan bersama umat. Jadi di wihara ini setiap hari besar agama Buddha
kita juga mengundang para bante ya, untuk melakukan pindah patah dan juga memberikan ceramah dhamma. Ini pintu masuk Dhammasala dan ini adalah stupa Bante Jinadamo Mahatera, stupa Widisa Tamanyana yang ada kami letakkan relik dari Yang Mulia Bante. Nah, ini pada saat Katina tahun lalu, itu Katina yang perdana di Wihara Sukjaya Sailendra. Ini pada saat para bante membacakan Upaloka Katina. Ini saat pindah patah. Ini para pengurus mempersembahkan kain katina atau katina dusang kepada Biku Sangha. Kami mengundang Acan Keng dari Johor, Malaysia untuk memberikan pembekalan retreat meditasi. Saat menerima relik Yang Mulia Bante Jinadamo Mahatera dan kami letakkan di stupa Widesa Damanyana di Wihara Sukjaya Sailendra. Dan ini saat kunjungan ke Wihara Myanmar di Kutalimbaru, Medan. Dan ini adalah ceramah Bante Dira Punyotera di pelataran Wihara Sukjaya Sailendra. Dan juga kami para pengurus Wihara Sukjaya Sailendra memberikan bantuan ya, jadi bakti sosial di masjid, di gereja, di panti-panti asuhan dan semua tempat-tempat yang membutuhkan. Dan juga ada donor darah. Setiap 3 bulan sekali kami mengadakan donor darah secara rutin. Dan itu tadi adalah gedung sekolah minggu ya, gedung sekolah minggu Buddhis yang kita gunakan untuk donor darah.
ibu-ibu masak saat banjir Aceh Tamiang. Kami dari Wihara Sukjaya Sailendra mulai membuka akses di Aceh. Kami setiap hari mengirim bantuan ya, dan ini tadi ibu-ibu memasak yang bisa langsung dimakan untuk saudara-saudara kita di Aceh. Ini jam 3 pagi kami sudah bangun untuk masak. Ini bantuan-bantuan untuk Aceh kemarin dan Medan juga ya, Medan sekitarnya yang terkena dampak banjir juga kami memberikan bantuan. Jadi itu sekilas tentang Wihara Sukjaya Sailendra, dan juga kami sudah membangun ada 60-an kuti ya, pondok meditasi. Jadi bagi Anda yang punya niat untuk berlatih di sana, mau seminggu, mau 2 minggu, mau 1 bulan, disilahkan. Semua gratis. Jadi tidak ada bayar membayar. Ya, tapi makan sekali. Ya, jadi itu yang bisa saya sampaikan mengenai Wihara Sukjaya Sailendra yang Lumpur Sangop sangat semangat sekali untuk membantu kami di Medan ya, 2 tahun yang lalu sampai akhirnya bisa terbangun Wihara Sukjaya Sailendra. Nah, jadi selama 8 bulan saja. Ya. Ya. Jadi bagi Anda yang mungkin pulang ke Medan, silahkan mampir. Kita welcome semuanya. Ya, jadi semuanya seperti Dhammasuka, welcome semuanya ya Pak Med ya. Ya, terima kasih. Namo Buddhaya. Baik, Bapak Ibu, kita bersama-sama buka buku tuntunan kebaktian. Kita buka halaman 35. Bersama-sama kita membacakan Aradhana Dhamma Desana beserta artinya. Kepada bertugas dipersilahkan. Very surprised.อันนี้ที่ความมั่นคงของศาสนาพื้นฐานด้วยอาราธนาธรรมขออนุโมทนาด้วย Jadi Lumpur merasa tersentuh dengan apa yang kalian bacakan semuanya. Itu adalah bentuk dari keyakinan Anda terhadap Buddha, Dhamma, dan Sangha. Lumpur mengatakan anumodana. แต่มีใครจะมาบวชหรือเปล่าล่ะ Siapa yang mau ditapis jadi biku? มีแต่ฟังธรรมนะ Jadi jangan hanya mendengarkan dhamma saja. Yes. I teach everything. Jadi Lumpur
mengajarkan semuanya. So, but I just we เรามีตาแต่เราขาดปัญญาในการไตร่ตรองในการใช้ชีวิต สิ่งที่หลวงพ่อพูดมาไม่จะมาจากไหน มาจากเรื่องของพระธรรมพระวินัยของการประพฤติปฏิบัตินันเสขียวัตรของความเป็นพระการใช้ชีวิต Jadi kita memiliki mata, tetapi kita jangan sampai terputus dari kebijaksanaan kita. Kita semua lahir dari aturan, kita memiliki sila, memiliki winaya. Maka kita juga harus menjalankan secara disiplin winaya tersebut. สิ่งที่เสขีวัตรสอนสั่งแต่ก่อนนั้นก็ไม่รู้ว่าความเป็นพระเป็นเช่นไร แต่พอมีศีลปาฏิโมกข์227 ข้อนั่นคือการเราถึงรู้ว่าเราใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้จักอะไร มีแต่ตามอำเภอใจของแต่ละคนแสดงออกมา Pada awal membaca Sekiyawata, yaitu adalah aturan-aturan kecil, dan setelah itu memahami tentang Patimokkha 227 aturan, itu kita merasa hidup ini ada di dalam aturan tersebut dan kita mendalami aturan tersebut. ถึงว่าการประพฤติปฏิบัติออกมาเป็นสัมมณะกว่าจะรู้จักและน้ำตาไหลสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราเดินทางจะคุดจะคู้จะเหลือบจะมองจะพูดจะจาจากที่นึกคิดอารมณ์อะไรควรหรือไม่ควรแบบไหนการใช้ชีวิตดีๆนี่เองที่ไม่เบียดเบียนกับใครแต่มีแต่น้ำใจที่ไหลออกให้กับจิตใจดวงต่าง Jadi pada saat membaca aturan-aturan tersebut hingga keluar air mata, begitu besarnya Sang Buddha membabarkan Dhamma ini, begitu kasih yang dicurahkan beliau kepada kita untuk bisa belajar Dhamma secara baik dan benar, tahu mana yang bermanfaat, yang tidak bermanfaat, tahu ini berguna atau tidak berguna, semua karena ada aturan ini. คราวนี้เข้ามาสู่ปัญหาใครอยากถามปัญหาอยากรู้อะไรสอบถามหลวงพ่อได้หลวงพ่อจะตอบ Jadi untuk selanjutnya kita masuk ke dalam permasalahan. Siapa yang mau bertanya, Lumpo akan menjawab. Ya, pertanyaan camข้อหนึ่งครับผม Pertanyaan pertama. ไม่เอาอินโดนีเซียก่อนแปลไทย Sukiyoto, saya ingin bertanya, Namo Buddhaya Lumpo, jika ingin menjadi murid Lumpo, apa yang harus dilakukan dan bagaimana prosesnya? Anumodana. คำถามข้อแรกครับผมเขาถามว่าจะเป็นลูกศิษย์ของลุงโปเนี่ยเราจะถามอะไรลุงโป โอ้ถ้ายอมรับเมื่อไหร่ก็เป็นได้เมื่อนั้น Jadi kalau Anda bisa menerima apa yang Lumpo sampaikan, maka saat itu juga Anda menjadi murid Lumpo. ถ้ายอมรับแล้วหลวงพ่อขัดใจมันก็เลิกนับถือกันก็ยกเลิกเมื่อนั้น Dan saat Anda bisa menerima Lumpo dengan baik, kita saling berinteraksi dengan baik, saat itu juga Anda juga bisa menjadi murid Lumpo. นั่นคือความหมายเขาว่าเจตนาคือตัวกรรมเจตนาคือความรู้สึกนึกคิดแล้วมีความหมายและเป็นอารมณ์จิตใจก็เราก็รู้กับความนึกคิดถ้ายอมรับมันก็จะเป็นกรรมคือการทำต่อไปนั่นคือผล Jadi yang dikatakan kehendak, niat itulah cetana, itulah yang disebut sebagai kehendak atau niat kita. Jadi ketika Anda memiliki niat itu berarti Anda juga siap menerima. ความหมายความจริงความยอมรับจะนับถือใครถ้าเราสัมผัสได้เห็นได้ยินได้ฟังแต่เรายังเนี่ยไตรตรองถึงว่าปัญญามีอยู่3อย่าง1สุตตมยปัญญาเราได้เห็นได้ยินได้ฟัง
เกิดทิฏฐิความรู้เข้ามาสู่จิตใจ แม้ขณะเหมือนเดี๋ยวนี้ที่เรากำลังฟังอยู่ เราไตร่ตรองไปตามเหตุและผลกำลังแสดง นี่คือจินตามยปัญญา สิ่งที่พูดออกไปก็เป็นเครื่องเทียบมาเปรียบเทียบกับเรื่องของใจของแต่ละคน หลังจากนั้นเราถึงแยกแยะว่าอะไรเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ สิ่งที่เรากระทำหรือยังไม่กระทำก็จะกลายเป็นการใคร่ควรเป็นปัญญามีความรู้อยู่ข้างในปัญญาอย่างสามก็คือภาวนามยปัญญา สิ่งที่ไตร่ตรองได้จดจำเป็นความรู้ของใจเมื่อออกไปสัมผัสเนี่ยบางครั้งขณะเราไตร่ตรองมันก็ปลดเปลื้องได้ในเรื่องอดีตที่เคยเป็นที่ได้ยินได้ฟังเรื่องของธรรมมากลายเป็นความตัดสินในจิตใจว่าเห็นคุณเห็นโทษเพราะผลที่ปรากฏเกิดจากอดีตที่กระทำมาหรือคนอื่นกระทำแล้วก็ย้ำเตือนว่าจะเป็นสมบัติจริงๆไหมเมื่อเราออกไปพบไปสัมผัสกับเหตุการณ์ความรู้ทิฏฐิความเห็นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดสินว่าเราเป็นผู้ที่มีธรรมหรือไม่มี Jadi saat Anda berinteraksi dengan lumpuh dan Anda benar-benar memberikan penghormatan, respect sama lumpuh, Anda bisa menerima apa yang disampaikan, itu adalah bentuk daripada penghormatan kepada seorang guru. Jadi saat itu juga Anda bisa menerima dan Anda bisa menjadi murid dari lumpuh tersebut. Jadi ada 3 kebijaksanaan. Yang pertama adalah sutta mayapanya. Sutta mayapanya, ketika Anda mendengar, Anda bisa melihat, Anda bisa memahami tentang apa yang beliau sampaikan, dan saat itulah kita mengerti tentang apa yang disampaikan. Itu adalah kebijaksanaan melalui pendengaran. Dan yang kedua adalah cinta mayapanya, kebijaksanaan melalui berpikir. Ketika Anda mendengar apa yang disampaikan lumpuh, Anda berpikir bahwa inilah yang bermanfaat, inilah cara yang baik, inilah harus dipraktekkan, maka itu adalah bentuk dari kebijaksanaan melalui dari berpikir, sehingga bisa memunculkan bawana mayapanya, yaitu dengan kita melaksanakan, tahu ini bermanfaat, tahu ini adalah yang membahagiakan, maka itu adalah kita memahami apa yang telah disampaikan dan Anda mempraktekannya, Anda merasakannya, itu akibat daripada apa yang Anda yakini, Anda memberikan penghormatan kepada seorang guru. Jadi setelah tahu tentang apa yang telah disampaikan dan Anda menjalankan apa yang telah dinasihatkan, itu adalah bentuk daripada penghormatan yang tertinggi kepada seorang guru dan Anda bisa melakukannya. ถึงจะเข้าสู่กับประโยคที่ถามว่าถ้าจะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจะทำตัวอย่างไรนี่ความหมายทำไมหลวงพ่อถึงพูดสิ่งนี้เพราะความยอมรับเกิดจากผลที่ประจักษ์กับจิตใจของแต่ละคนถึงจะยอมรับว่าผู้นี้เป็นอาจารย์ของเรานั่นแหละคือธรรมชาติที่จะเป็นลูกศิษย์อาจารย์กัน Jadi inilah kenapa Lumpo menjelaskan tentang hal tersebut, karena pertanyaan Anda adalah bagaimana menjadi seorang murid, untuk menjadi murid Lumpo. Maka itu tadi adalah cara untuk bisa menjadi murid ketika Anda meyakini dan menjalankan apa yang dinasihatkan, dan itulah cara kita. ไหนใครที่เป็นผู้ถามปัญหาข้อนี้ยกมือขึ้นที่ยืนขึ้นที่ Lumpo tanya, siapa yang tanya pertanyaan ini, tolong tunjuk jari, angkat tangan. อ๋อไม่ยืนขึ้น Berdiri. ยอมรับหลวงพ่อเป็นอาจารย์แล้วยัง Jadi sudah bisa menerima Lumpo sebagai guru? โอเค โอเค now okay this question answer yes this อาจารย์นั่นคือเป็นผู้ที่มีความรอบรู้จริงๆกูรูนั่นผู้ที่มีความรอบรู้รู้จากหน้ารู้จากหลังรู้จากบนจากล่างซ้ายขวาทุกแง่มุมจากรู้จักผิดจากถูก
นั่นคือปัญญาความรอบรู้จริงๆไม่มีแต่ถูกมาแบบโง่ๆแล้วออกจากความโง่แล้วมาสู่ความเห็นที่ถูกต้องนั่นเองสิ่งที่อาจารย์จะมอบเส้นทางให้กับแต่ละใจแต่ละดวงถึงยอมรับว่าผู้นี้เหนือกว่าเราแล้วชีวิตเราเดิมเนินไปจากทิฏฐิที่ท่านให้กับยกระดับการใช้ชีวิตและพบความสุขนั่นคือความยอมรับของคำว่าครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ Jadi yang dikatakan acan atau acaria ini adalah orang yang memiliki pengetahuan, orang yang tahu depan, belakang, atas, bawah, samping kanan, samping kiri, semuanya. Bukan hanya hal-hal yang baik saja, tetapi kita juga mengetahui hal-hal yang buruk. Maka itu adalah kapasitas seorang guru yang harus tahu. Kita tidak hanya memahami tentang kejadian yang sudah lewat, tetapi kita juga tahu cara menyelesaikannya. Jadi itu adalah seorang yang disebut sebagai guru atau acarya atau yang dikatakan sebagai kuba acan. Oke ya. มีคำถามไหมอันนี้ผ่านยังคำถามนี้ Sudah bisa ya? Pahamแล้วครับผม ตกลงเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแล้วนะ Sudah oke jadi murid. คำถามใหม่ Oke. Pertanyaan selanjutnya adalah selamat sore Lumpo. Saya mau bertanya bagaimana cara menerima dengan ikhlas anggota keluarga yang meninggal secara tiba-tiba karena sakit. Bagaimana juga cara mengatasi kesedihan akibat kehilangan tersebut. Terima kasih. คำถามข้อที่สองครับผมเขาถามว่าทำให้จิตใจของเราเนี่ยให้ปล่อยวาง เพราะว่ามีครอบครัวที่เสียชีวิตครับผมแล้วก็ยังเศร้าโศกแล้วก็ยังมีความทุกข์ที่ยังไม่หายครับผมแล้วก็ทำให้ไม่มีความทุกข์เราจะปฏิบัติยังไงครับผม มาบวชกับหลวงพ่อ หลวงพ่อjawab jadi biku sama หลวงพ่อ แต่อยากรู้เร็วนะออกจากเรือนมาแล้วมาอยู่เป็นพระแล้วมาปฏิบัติจะออกได้เร็ว Jadi kalau Anda ingin tahu lebih cepat, Anda harus ikut Lumpo jadi biku, Anda akan punya cepat kesadaran. ถ้าอยากช้าก็อยู่บ้านก่อนก็จะวุ่นวายเหมือนเดิม Tapi kalau Anda ingin lambat lagi, duduk saja di rumah. มีครอบครัวไหนที่ไม่ตายเลยถามดูสิ Lumpo tanya, ada keluarga enggak yang tidak pernah meninggal? แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือสิ่งที่เราตายจากความจริงที่จิตใจตรงนี้ไม่ยอมรับกับความจริงที่ความพัดพรากที่พระเจ้าพระองค์ท่านตรัส Tapi yang paling menakutkan diri kita adalah kita tidak bisa menerima kenyataan yang ada. Itu seperti yang Sang Buddha ajarkan kepada kita. เกิดขึ้นมาน่ะสรีระร่างกายอันนี้ยังไงก็ป่วยเจ็บไข้ถ้ายังไม่ตายก็จะแก่แล้วยังไงก็เจ็บป่วยเป็นวาระแล้วหลังจากนั้นก็ต้องหมดลมหายใจนี่คือเรื่องของกายเป็นแบบนี้ Jadi ketika kita sudah lahir di dunia ini, kita tahu prosesnya. Kita akan mengalami sakit dan bahkan kematian. Apabila kita belum mengalami kematian, kita pun akan menjadi tua, sakit dan mati. Itulah proses yang harus kita pahami. สิ่งที่ควรเรียนรู้ความพัดพรากในครอบครัวที่มีคนจากไปคือเสียชีวิตควรจะกลับมาทบทวนเมื่อเรายังมีชีวิตกันอยู่เราปฏิบัติต่อกันแบบไหน Jadi saat kita tahu tentang kematian, kita harus tahu dengan orang yang mengalami kematian. Bagaimana saat dia masih hidup, apa yang kita lakukan kepada dia, interaksi apa yang kita lakukan buat dia, itu yang harus kita pahami. เพราะการใช้ชีวิตอยู่เราปฏิบัติต่อท่านถ้าเป็นพ่อแม่ผู้มีพระคุณเราตอบแทนด้วยให้ท่านในการเกื้อกูลและทำให้ท่านมีความสุขและภาคภูมิใจเราข้อบกพร่องเราก็ไม่มีนี่คือความดีที่เรารู้จักกตัญญู Jadi apabila orang tua kita yang mengalami tersebut, kita harus tahu katanyu, yaitu membalas jasa kepada mereka.
karena mereka yang telah melakukan jasa yang terbesar dalam kehidupan kita. Kita harus tahu saat dia hidup, kita melakukan apa buat mereka. Jangan saat mereka sudah mengalami kematian baru kita bersedih dan lain sebagainya. แต่ถ้าตรงข้ามเราใช้ชีวิตปฏิบัติต่อกันกลับมีแต่เพิ่มความหนักใจให้กับท่านด้วยการกระทำของตัวเอง อันนี้การตายพัดภาคมีอยู่แต่เราจะย้อนกลับมาทบทวนไหมขณะยังมีชีวิตกันอยู่ณเดี๋ยวนี้ในฐานะที่มีต่อกันเราควรจะปฏิบัติต่อกันเช่นไรจากเรียนอดีตของเราที่บกพร่องหรือสิ่งที่ถูกต้องนี่คือการพัดภาคแล้วนำมาใคร่ควรแล้วรู้จักเส้นทางเดินให้มีค่า Jadi apabila sebaliknya ketika mereka masih hidup kita justru membebankan mereka, membuat mereka sedih, membuat mereka penuh penderitaan, disitulah kita harus memiliki kesadaran. Saat mereka masih hidup maka kita harus melakukan yang terbaik buat mereka supaya mereka tidak menderita berlebihan, tidak sedih berlebihan. Kita harus melakukan yang terbaik buat mereka. Itulah cara kita menunjukkan katanyu buat mereka. นี่คือคุณค่าของยังมีโอกาสคือยังมีชีวิตอยู่ด้วยเรียนรู้ทั้งผิดและถูกและกลับมาทบทวนแล้วสอนใจตัวเองแล้วใจของเราก็จะเป็นผู้ตื่นขึ้นมาว่าควรจะทำเรื่องอะไรในการใช้ชีวิตแต่ละวัน Jadi kita harus tahu cara membalas baik kepada mereka. Justru kita akan melakukan hal-hal yang baik kepada mereka supaya mereka juga tahu untuk melakukan yang terbaik. Supaya kita juga paham bagaimana membalas jasa mereka dan itu bisa kita lakukan setiap hari. นี่คือสิ่งที่จอมปราชญ์พระองค์ท่านตักเตือนทุกผู้ทุกคนยังมีชีวิตอยู่นั่นคือมรณสติคือความพัดภาคจากของรักเราไม่ให้จากแต่สุดวิสัยที่จะหยุดอยู่ได้เมื่อถึงการเวลาแต่เรากลับย้อนกลับมาเราจะไม่ตายจากคุณธรรมที่เรายังมีชีวิตและมีโอกาสที่จะยกระดับการใช้ชีวิตแล้วจิตใจดำเนินด้วยวิธีในสิ่งที่ถูกต้องนี่เอาคติในความพัดภาคกลับมาสอนในการใช้ชีวิต Dan itu adalah saat kita masih memiliki hidup saat ini, kita harus banyak merenungkan tentang maranasati atau merenungkan tentang kematian. Jadi saat kita masih memiliki napas atau masih hidup, kita perlu mengamati, perlu merenungkan tentang kematian. Apa yang harus kita lakukan, apa yang harus kita perbuat sebelum kita mengalami kematian. แต่ถ้าผู้ที่จากไปกับมีนิสัยในการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้จากไปแม้ผู้ที่เสียชีวิตไปใจตรงนั้นมีนิสัยก็จะเปิดรับรอให้ใครที่อุทิศส่วนกุศลนี้ไปให้แต่ถ้าตรงข้ามไม่เคยยอมรับอะไรแม้จะส่งไปให้มันก็เปรียบเหมือนยังมีชีวิตที่ไม่เคยเข้าวัดไม่รู้จักทำบุญสุนทานไม่รู้จักความกตัญญูแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนนั่นคือเหตุผลเจตนาคือตัวกรรมวิบากกรรมก็จิตใจนั้นยอมรับทิฏฐิความเห็นผิดหรือถูกหรือเป็นสมบัติของจิตผู้ที่จากไปแต่นิสัยก็จะไปแบบนั้น Jadi apabila selama hidup kita selalu bertengkar, selalu ribut dan lain sebagainya, ketika mereka mengalami kematian, kita mengirim jasa pun mereka juga tidak bisa menerima. Tetapi sebaliknya selama kehidupan kita baik sama dia, kita selalu interaksi baik dengan mereka, maka mereka pun bisa menerima jasa kebajikan yang kita lakukan. Itulah kita tahu tentang kamawipaka atau hasil dari perbuatan itu. Maka ketika kita selalu berbuat tapi mereka tidak mengetahui apa yang kita perbuat, itu juga akan sulit bagi mereka yang tidak pernah datang ke wihara, tidak pernah berbuat baik, tapi kita selalu melakukan jasa kepada mereka. Mereka akan sulit mengetahui, memahami tentang apa yang kita lakukan. ถ้าผู้ที่ถามกำลังโศกเศร้าและเสียใจเพราะระลึกถึงด้วยความกังวลว่า
ผู้ที่จากไปอยู่ไหนสุขหรือทุกข์มีแต่เครื่องกังวลแล้วก็เศร้าหมอง ถ้าผู้วายชนตายจากแล้วมองเห็นจะมีความสุขไหมกับผู้ยังมีชีวิตมีแต่ความห่วงใยและโศกเศร้า Dan bagi seorang praktisi yang selalu ingat atas kematian saudaranya dan dia selalu sedih, dia selalu duka di situ. Ketika dia berbuat apapun, orang yang mengalami kematian pun melihat orang yang masih hidup juga akan ikut sedih. Mereka tidak bahagia karena orang yang berbuat juga tidak bahagia. Mereka juga tidak bahagia. หลวงพ่อตัดสินให้ใครไม่ได้หรือหยิบยื่นให้ใครไม่ได้ แต่หลวงพ่อบอกสองทาง ทางที่ทุกข์กับทางที่สุขตัดสินใจเอง Jadi Lumpo tidak bisa memutuskan. Yang bisa memutuskan adalah Anda. Lumpo hanya memberikan cara yang baik, ini yang baik, ini yang tidak baik. Anda yang memilih. แต่เราใช้ชีวิตแล้วเกิดคติจากการวายชน แล้วมาสอนแล้วตัวเองก็กลับมาสิ่งที่ถูกต้อง มองลงมาปั๊บมีแต่ความเบิกบานผู้ที่จากไป เห็นผู้ที่อยู่ก็กตัญญูแล้วใช้ชีวิตโดยที่ยังมีความคิดไม่ประมาทกับชีวิตที่เหลืออยู่ทำแต่สิ่งที่ถูกและสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งตัวเองและผู้อื่น ผู้วายชนมองกลับมาก็จะปิติและมีความสุข นั่นคือกลับมาทำตัวเองเถอะ Jadi semua itu tergantung diri kita sebagai bentuk katanyu, sebagai bentuk pembalasan jasa kepada mereka yang telah berbuat jasa. Itulah cara kita. Apabila kita melakukan hal-hal yang baik, kita harus dibarengi dengan cara berpikir baik supaya mereka akan melihat kita. Orang yang hidup melihat kita juga turut bahagia. Yang meninggal juga akan ikut bahagia melihat apa yang kita lakukan. อยากฟังจริงน่ากลัวมากกว่านี้ไหม Mau dengar yang lebih menakutkan lagi dari ini? Mau nggak? นั่งอยู่นี้มีใครรู้ว่าเรามาเกิดด้วยสาเหตุอะไรไหม Ada yang duduk di tempat ini, ada yang tahu sebab kita lahir di sini? มีใครรู้มั่งเรามาเกิดเพราะอะไร Ada yang tahu bahwa kita lahir ini disebabkan oleh apa? Don't know, right? That's right. Now you're still alive. What you have to do? You don't know who you are. Yes. ความตายเลยย้อนกลับมาสอนตัวเองขณะยังมีโอกาสที่มีชีวิต ถึงกลับมาเรียนรู้ว่าต้นคือการเกิด การใช้ชีวิตเราดำเนิน แล้วถ้าอย่างนี้การจากไปใจก็ยังไม่รู้ ถึงได้กลับมาก็ไม่รู้อย่างกลับมาสอนว่าณในนี้ตื่นขึ้นมาเพื่อจะมาหา นี่คือเราตายจากความจริงแล้วมาฟื้นจากยังมีชีวิตแล้วมาค้นหาคำตอบว่าเรานี่คือใคร Jadi saat kita masih hidup sekalipun kita tidak tahu siapa diri kita. Bahkan kita juga tidak tahu kapan, dari mana kita berada. Maka saat inilah kita harus tahu kesadaran kita. Kita tahu bahwa apa yang kita lakukan saat ini. Kita semua tidak tahu kita akan kemana dan kita tidak tahu kita dari mana. Tapi kita saat ini yang harus kita lakukan, yaitu kita harus melakukan yang terbaik saat ini. นี่สิ่งที่ผู้ที่สร้างวัดนี้ขึ้นมาป้าต้องการแต่ชี้วิถีเส้นทางดำเนินชีวิต แล้วจะมีความมั่นใจว่าวาระที่เราจะจากไปจะไปแบบไหน นี่เจตนาของป้าถึงให้มีการเข้ามาแล้วฟังอัดฟังธรรมแลกเปลี่ยน รู้จักเส้นทางก่อนที่จะหมดโอกาสคือหมดลมหายใจ มีลมหายใจมีชีวิตยังมีโอกาสถามคำถาม แล้วยังมีผู้รู้ตอบให้เรา แล้วเรายังมีโอกาสที่จะพิสูจน์ว่าคำที่ตอบไปนี่จริงไหม นี่คือการมีชีวิตมีค่าขนาดไหน
Jadi sama seperti membangun wihara ini. Jadi Pak Med, jadi memiliki niat yang baik. Ini saat hidup harus memiliki niat yang baik. Tahu apa yang akan bermanfaat di tempat ini. Tahu tempat ini akan berguna bagi orang lain. Sebelum kita mengembuskan napas terakhir, kita akan tahu apa yang sedang kita lakukan. Dan saat napas terakhir tiba pun kita juga memahami apa yang terjadi, apa yang bermanfaat di tempat ini. Itulah cara kita untuk bisa membuat batin kita senang, bahagia, melakukan hal-hal yang baik. นี่คือสร้างโอกาสทุกคนก็ไม่ใช่ลูกเต้าของป๊าป๊าแต่ทำไมมีความห่วงใยอยากให้ทุกดวงใจได้พบความรู้ที่ถูกต้องนำพาการที่ใช้ชีวิตแล้วโอกาสข้างหน้าที่จากไปก็มีทิฏฐิความรู้ที่เกิดความมั่นใจว่าเราสามารถกำหนดทิศทางไปแบบไหนจากอดีตที่ยังมีชีวิตอยู่นี่คือความต้องการที่วันนี้ถึงได้นิมนต์หลวงพ่อมาแล้วมาให้ตอบคำถามกับพวกเราอยากจะรู้เรื่องอะไรนั่นคือความห่วงใยไม่เกี่ยวกับครอบครัวแต่กับกว้างขวางให้ต่อทุกคนนั่นความหมายคำว่าวัดสำหรับผู้ที่สร้างวัดขึ้นมาเป้าหมายคือความสุขของแต่ละคนที่มาสัมผัสได้รับโอกาสจากสถานที่นี้ Jadi ini adalah cara membangun kesempatan baik. Jadi apa yang dilakukan oleh Pak Med ini adalah cara membangun kesempatan, yaitu kesempatan bagi semua orang. Anda semua bukan anak dari Pak Med, Anda juga bukan keluarga dari Pak Med, tapi ada niat baik yang sudah dikeluarkan oleh Pak Med, yaitu untuk melihat ke depan, generasi kita ke depan, untuk bisa merasakan apa yang telah dibangun di tempat ini. Lumpo hari ini bisa diundang, ini karena ada tempat ini. Karena tempat inilah Lumpo datang di tempat ini. Dan bisa berinteraksi dengan Anda hari ini, saat ini. Ini karena ada tempat ini. คราวนี้หลวงพ่อขอถามคืนได้ไหมมีจะถามหลวงพ่อ Jadi boleh nggak Lumpo tanya balik kepada kalian? Jangan kalian yang tanya Lumpo saja. หลวงพ่อถามคืนว่าทุกคนนั่งอยู่นี่มีใครรู้มั่งถ้าเราตายเดี๋ยวนี้เราจะไปไหน Lumpo tanya, semua yang duduk di tempat ini, apabila kita mati di sini, mau lahir di mana? Ada yang tahu nggak? บอกหลวงพ่อหน่อยสิ Ada yang bisa bilang Lumpo? หลวงพ่อจะถามคืนเดี๋ยวนี้พวกเราทำอะไรกันอยู่ Lumpo tanya lagi, apa yang Anda lakukan saat ini? นั่นคือคำถามว่าผู้ที่จากไปเรามีแต่ความห่วงใยผู้จากไปไปอยู่ไหนมีความสุขหรือความทุกข์ที่ Jadi ถามหลวงพ่อว่านั่นคือทุกข์ใจเพราะความห่วงใย Jadi itulah kita tidak akan mengetahui kita yang meninggal lahir di mana, ada di mana. Itu adalah kekhawatiran yang terbesar kita. Dan itu yang bisa membuat kita semakin tidak bahagia. เราสามารถกำหนดการใช้ชีวิตและรู้จักอนาคตว่าเราจะไปอย่างไรจากเดิมตามเส้นทางของจอมปราบคือองค์ศาสดาพุทธเจ้า Dan kita menggunakan kehidupan ini sebaik mungkin supaya kita akan tahu kehidupan yang akan datang, kita akan kemana, seperti yang Sang Buddha ajarkan kepada kita. เราสามารถฝึกหัดจิตใจของเราที่ยังมีชีวิตโดยการทำดีชั่วไม่ทำ Dan kita juga menggunakan kesempatan baik ini secara baik. Kita selalu melakukan dan mengembangkan yang baik, tetapi yang buruk kita tidak lakukan. หลวงพ่อฝึกมาแต่ก่อนนี้ก็อยากจะแก้แต่พอเรียนมาแล้วนี่มันไม่ได้แก้อะไรเลยทำแต่สิ่งที่ถูกและเป็นประโยชน์ทั้งตัวเองและผู้อื่นนั่นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้พวกเราแล้วพวกเราก็ทำอยู่แต่ให้เห็นคุณค่ากำลังทำนั่นคือทานศีลภาวนา Jadi pada awalnya Lumpo ingin memperbaiki, tetapi setelah menjadi seorang samana lalu berpraktek, tetapi itu bukan memperbaiki, tetapi mengembangkan apa yang sudah ada dan selalu mengembangkan dana, sila dan bawana. Itulah yang Lumpo lakukan.
สิ่งที่เราเนี่ยมีความตนีทีเหนียวเห็นแก่ตัวมีแต่กว้านเอามาเข้าสู่ตัวเอง แต่ทรัพย์ที่มีก็เบิกออกและหยิบยื่นให้ นั่นคือสิ่งที่ความเมตตาอนุเคราะห์ออกไป Jadi tidak hanya mementingkan diri sendiri, tetapi kita membantu orang lain. Itulah meta, cinta kasih kepada orang lain. Kita bisa membantu, kita bisa mengulurkan tangan, dan kita juga bisa mengeluarkan apa yang kita miliki. สิ่งที่เราขาดคือการไตร่ตรองสิ่งที่กระทำอยู่เราถึงจืดจางต่อการให้ทาน ทั้งให้ทานเกิดค่ากับจิตใจของเราขนาดไหน แล้วก็มอบคุณค่าให้กับจิตใจดวงต่างๆ แต่เราขาดการเหตุและผลการไตร่ตรอง Dan ketika kita melakukan dana, memberikan dana, apa yang kita rasakan dan apa yang kita lihat ketika orang itu menerima dana. Jadi itulah cara yang baik untuk melakukan dana, mempraktekkan dana. Jadi kita harus punya kebahagiaan saat kita memberikan dana. แต่พอเรามาไตร่ตรองทบทวนและผลที่ปรากฏเกิด ตาได้เห็นหูได้ฟังรู้สึกการจิตใจเมตตาอยากอนุเคราะห์อยากช่วยเหลือถ้าเขาบกพร่องเนี่ยกลับเป็นความคิดที่นำพาไปทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นประโยชน์กับผู้อื่น แต่เห็นเขาแต่กับเรามีความสุขเนี่ยนั่นเองคือสิ่งที่พอมองเห็นแล้วเนี่ยศีละไม่ได้เบียดเบียนกับใครจากจิตใจเนี่ยมีเมตตาปราณีอบอ้อมอริเจตนาหวังดีศีลแต่ละข้อครบหมดเพราะใจที่ดีนี่ถ้าเราเห็นใจตัวเองแล้วเราถึงทำแต่สิ่งที่ถูกต้องและดีนี่คือผู้ที่กำหนดชะตาลิขิตชีวิตของตัวเองขณะยังมีชีวิตอยู่ Jadi ketika kita melakukan perbuatan dana, kita bisa melihat, kita bisa mendengar, kita bisa bersentuhan dengan orang-orang yang menerima apa yang kita berikan. Mereka punya kebahagiaan, apalagi kita yang memberikan itu kebahagiaan. Dan itu yang dikatakan sebagai sila. Sila adalah pengendalian pikiran, ucapan, dan perbuatan. Dan itu cara kita untuk melakukan dana, melakukan sila dalam kehidupan kita. ถ้าเรามีสมบัติแล้วคราวนี้แม้จะอารมณ์ไม่ดีเราก็ไม่แตะหรือไม่พูดหรือไม่ทำแต่ทำแต่มีแต่ความดีงามนั่นเองผู้สามารถกำหนดลิขิตการจะไปทำกรรมอะไรนั่นคือการเกิดเราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะไปเกิดเนิดในจุดไหนจากการฝึกพื้นฐานยังมีชีวิตอยู่นี่คือการเกิดมาก็เพื่อมารู้ตัวเองนี่คุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเป็นชาวพุทธเราได้รับโอกาส Dan ketika kita masih sadar memiliki kehidupan saat ini, maka kita tahu apa yang kita lakukan, apa yang kita perbuat. Saat itulah kita mengetahui tentang apa yang sedang kita lakukan. Maka dengan kita menyadari apa yang sedang kita lakukan, saat itulah kesadaran kita semakin kuat. Kita tidak membiarkan hal-hal baik hilang dari kehidupan kita, dan kita selalu memupuk dan mengembangkan hal-hal yang baik. พอแล้วยังอยากเสี่ยงแบบไปแบบไม่รู้เหมือนเราที่มาแบบนี้หรือจะยังมีชีวิตอยู่เพื่อจะตื่นขึ้นมาเพื่อสามารถรู้ว่าเราจะไปแบบไหนให้ตัดสินใจกันเอง Jadi sudah tahu belum apakah kita seperti tadi kita lahir, kita tidak tahu dari mana kita berasal, dan kita tidak tahu apa yang terjadi di masa yang akan datang, atau kita tahu sedang apa kita lakukan di sini dan untuk apa. Itu semua keputusan di tangan Anda. โอเคเหรอ Oke, ได้ไหม sudah dapat นะเข้าใจไหมเนี่ยที่หลวงพ่อพูด mengerti? ทำไมเงียบจัง Kenapa diam saja? ตกใจเหรอในสิ่งที่ให้ไปไม่เคยได้ยินอย่างนี้ Apakah Anda sudah pernah mendengar seperti ini? นั่นแหละชีวิตเราต้องไปพบกับที่ความพัดภาคแล้วไม่มีคำตอบ แต่สิ่งคำตอบจะรู้จากการกระทำของตัวเอง ที่จะไขคำตอบที่
กังวลและสับสนและก็ไม่รู้จักอะไร จากผลที่เองดำเนิน Jadi kehidupan ini ketika tidak memiliki jawaban-jawaban yang kita tanyakan, maka semua akan tidak memahami, tidak tahu apa yang akan terjadi. Tetapi ketika tahu jawabannya, maka mereka akan melakukan dengan baik dan tahu dia akan kemana. สิ่งที่พูดเหมือนฟังง่ายนะแต่หลวงพ่อดำเนินมากกว่าจะเอามาพูดได้ นั่นคือแนวทางของการตั้งแต่เป็นทารกจนกลายเป็นผู้ใหญ่ ก็จะกินอาหารแต่ละวันเติบโต การประพฤติปฏิบัติของตนกว่าจะเกิดความรู้ภายในใจนี่สมบูรณ์ ใช้เวลาขั้นตอนยกระดับ อันนี้พูดยกเหมือนสั้น แต่ถ้าใครทำเราก็จะได้ใจแล้วรู้จักว่าเรานี่คือใครนี่คือผลจากการที่เราตัดสินใจที่จะประพฤติปฏิบัติในตนเอง Jadi Anda mendengar sepertinya sangat mudah, tetapi Lumpo mengumpulkan semua ini dari awal sampai hari ini itu bukan mudah, tetapi butuh perjuangan. Seperti kita dari kecil sampai menjadi besar dan tua hari ini, kita makan setiap hari, kita mengisi perut kita setiap hari untuk bisa sampai hari ini. Begitu juga dengan melakukan kebaikan, kita harus banyak mengumpulkan dan mengisi setiap saat supaya kita bisa tahu dan bisa merasakan dengan diri kita sendiri. หลวงพ่อให้คำแนะนำอย่างหนึ่งที่เราควรทำได้ ขณะนี้ยังมีชีวิตกันอยู่ สามารถปฏิบัติต่อการหยิบยื่นความสุขให้ซึ่งและกันได้ จงทำเถิด Jadi อย่ากังวลกับผู้ที่จากไปจนลืมกับผู้ยังมีชีวิตกันอยู่ ควรจะปฏิบัติต่อกันเช่นไร Jadi satu poin yang Lumpo nasihatkan kepada kalian, lakukan yang terbaik saat ini, saat kita masih memiliki napas. Jangan kita hilang habis waktu kita hanya berpikir dan sedih terhadap mereka yang sudah tidak ada. Lalu kita melupakan yang ada saat ini, yang masih hidup saat ini. Tetapi itulah kesadaran, kita harus kembali kepada kesadaran kita. ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เราทำจนเราอิ่มและมีความรู้สมบูรณ์แล้ว แม้จะไปเราก็ไม่กังวลว่าใครจะอุทิศให้อะไร เพราะเรามีสมบัติเต็มหัวใจของตัวเองแล้ว Jadi apabila saat ini kita selalu berbuat baik, kita selalu mengembangkan kebaikan, saat kita pergi pun kita tidak khawatir ada orang yang melimpahkan jasa atau tidak, ada orang yang melakukan patidana atau tidak. Kita sudah kenyang, kita sudah punya sendiri, kita tidak khawatir terhadap mereka. โอเคเหรอ Oke? you โอเคหลวงพ่อโอเค you know โอเคหลวงพ่อโอเค I show the way already. This up to you. This is the Dhamma way. This is the world way. The world way you know in your heart, in your mind. The new way, Dhamma way, not only listen. Like you see the food, good meal, but if you not eat, taste, and put in your stomach, you didn't know good food or bad food. You have to do it. Not only listen and think, but not eating. Understand ya? You understand? Understand. Ya, jadi harus makan sendiri. How come talking about the Dhamma but teaching the makan? Berbicara dhamma tapi kenapa kita harus bicara makan? But everybody understand. Yeah? Teaching the tactic. Pertanyaan ketiga, Sotiotu nama budaya. Saat selesai mengikuti retreat meditasi, saya bertemu saudari saya. Dia bertanya apa yang sudah didapat, apa yang sudah dicapai. Saya sempat merenung. Murid sekolah pun ada ujiannya guna mengetes kemampuan belajar muridnya. Para atlet olahraga juga ada kompetisi untuk mengetahui tingkat kemampuan atau hasil latihan mereka. Pertanyaannya,
apakah ada tes seperti itu di pelatihan meditasi? Apabila jawaban nomor 1 adalah ada, bagaimana cara kita mengetes sudah sampai di mana tingkat pelatihan meditasi kita? Panjang ini. คำถามที่3ครับผมคนถามเนี่ยไปปฏิบัติกรรมฐานครับผมแล้วก็ครอบครัวถามว่าก็ปฏิบัติกรรมฐานได้อะไรได้ยังแล้วก็งงก็ตอบไม่ได้แล้วก็เทียบแบบคนนักเรียนเนี่ยต้องมีสอบให้ได้สอบทำให้รู้จักคะแนนดีหรือเปล่าดีไม่ดีดีไม่ดีคนทางบ้านก็ให้คะแนนแล้วว่าใช้ไม่ได้ ตอบไปสิjadi Lumpo tanya, jadi orang saudara Anda ini Anda bisa jawab atau tidak? Anda tidak bisa jawab itu berarti tidak tahu. ไปปฏิบัติธรรมพอกลับมาบ้านคนทางบ้านยังไม่เห็นผลกับคนปฏิบัติธรรมมานั่นคือคำตอบแล้วปฏิบัติธรรมมีความรู้อะไรกลับมาบ้านเบิกบานไหมเปลี่ยนตัวเองไหมเนี่ยอ่อนโยนไหมรับผิดชอบตัวเองไหมขยันไหมมีความสุขไหมปฏิบัติธรรมก็กลับมาจืดชืดยิ่งจะมาเห่ามากัดยิ่งมาบ่นอีกเว้ยใครจะเชื่อล่ะJadi Lumpo menjawab bahwa saat Anda ditanya saudari Anda tidak bisa menjawab, itu adalah Anda berarti tidak mencapai apa-apa. Tapi ketika Anda bisa menjawab dengan pelatihan Anda praktek baik, Anda semakin baik, Anda semakin bahagia, Anda semakin baik berinteraksi, bukan tambah marah-marah, itu hasil dari apa yang Anda latih. หลวงพ่อก็เห็นแต่หมาอยู่ที่บ้านชอบเห่า Jadi Lumpo melihat anjing yang di rumah selalu menggonggong. อันนี้ไปบวชธรรมาพอกลับมาบ้านบ่นให้ทางบ้านอยู่แล้วใครจะเชื่อว่าปฏิบัติว่าได้เป็นผลดี Dan setelah pulang dari praktek meditasi lebih dari penggonggongnya เราจะ lebih มา besar ถามเอา lagi. คะแนนว่าได้คะแนนเท่าไหร่คนอยู่บ้านก็ให้คำตอบแล้วว่าใช้ไม่ได้ Jadi bagaimana orang di rumah atau saudari kita bisa memberikan nilai yang baik bagi kita, itu semua tidak ada gunanya. เราจะเอาความฉลาดมาจากไหนครับคนทางบ้านให้คะแนนแล้วว่าใช้ไม่ได้แล้วยังมาถามว่าเราจะรู้จักคะแนนได้ยังไง Jadi orang yang di rumah saja memberi nilai yang tidak baik, apalagi diri kita sendiri, kita tidak mencapai apa-apa di situ. นั่นแต่ผลมันที่เราปฏิบัติเราถึงเห็นความโง่ที่เราโง่มันก็ได้เหตุได้ผลอีกว่าเราบกพร่องคำตอบไม่มีเราถึงกลับมาหาอีกด้วยการปรับปรุงตัวเองปรับปรุงยังไงเพราะเราไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่นที่เหนือกว่าเราเหมือนกระจกแล้วเปรียบเทียบเราถึงเปลี่ยนนิสัยและเอานิสัยของจอมปราชญ์พุทธเจ้านักปราชญ์ผู้ที่มีค่ากลับเข้ามาดำเนินพูดคิดแล้วก็ทำผลก็จะประจักษ์เป็นคุณค่ากับใจดวงต่างๆ Jadi kita tidak pernah membandingkan diri kita dengan mereka yang sudah berlatih baik. Kita tidak pernah melihat bagaimana Sang Buddha setelah memahami tentang Dhamma, setelah berlatih. Itulah sifat dari Sang Buddha. Kita harus mengikuti sifat dari Sang Buddha. Kita semakin berlatih, kita akan semakin baik, bukan semakin tidak baik. Itulah apa yang bisa kita capai, apa yang menjadi hasil dari praktek kita. เราไปปฏิบัติธรรมแล้วถามว่าเราได้อะไรเดี๋ยวนี้เราได้แล้วว่าเราไม่ได้คะแนนเลยเรารู้ว่าเราไม่ฉลาดเนี่ยเราก็ได้คำตอบไม่ได้เสียนะเป็นการรู้กลับมารู้ตัวเองว่าเดี๋ยวนี้จิตใจของตัวเองมันอยู่ตรงไหนอยู่ต่ำหรืออยู่กลางหรืออยู่สูงนั่นคือคำตอบในการปฏิบัติธรรมกลับมาไตร่ตรองทบทวนดูแล้วจะเห็นว่าสิ่งไหนบกพร่องสิ่งไหนถูกต้องสิ่งไหนควรพูดหรือควรทำแล้วดำเนินในสิ่งที่ถูกนั่นคือยกระดับของจิตตัวเองขึ้น Jadi sebenarnya kita sudah tahu pencapaian atau tidak diri kita sendiri. Karena ketika ditanya saudari kita tidak menjawab apa-apa. Itu berarti kita tidak tahu apa-apa. Kita tidak mencapai apa-apa. Tetapi ketika kita menunjukkan apa yang sudah kita latih, menunjukkan apa yang menjadi perubahan diri kita, itulah cara pencapaian kita.
yaitu tahu berbuat baik, tahu ini bermanfaat, kita melakukan yang bermanfaat, tidak melakukan yang tidak bermanfaat, melakukan hal yang baik, tidak melakukan hal-hal yang tidak baik. Itulah pencapaian yang kita hasilkan dari praktek meditasi kita. อยากมีช่องทางให้ได้คะแนนสูงไหม Apakah mau lagi mendapat nilai yang lebih bagus lagi? ฮะถ้าอยากก็ไปสุขใจเซเลนดาเมดานนะ Jadi kalau Anda mau pergi ke Sailendra Medan, ไปฝึกไปภาวนาที่นั่นจะได้เห็นว่า leader member มีความหวังดีเหมือนเป็นญาติธรรมเป็นครอบครัวเดียวกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันปฏิบัติต่อกันมีการให้เกียรตินั่นเองไม่ใช่มีแต่ไปภาวนาแต่ไปได้เห็นได้สัมผัสแล้วก็รู้จักวิธีการดำเนินชีวิตที่อยู่ร่วมกันสุขใจเซเลนดาเมดานมีให้เรียนรู้ jadi Anda bisa ke Medan, Anda bisa latihan di sana, tetapi bukan hanya meditasi saja, tetapi Anda juga akan melihat keluarga Sukjaya Sailendra seperti apa, interaksinya, cara menerimanya, Anda bisa belajar di sana. Itu di Sukjaya Sailendra Medan. Okay, leader, you open the door. See, we have a life. We have lucky time to share by see and listen. Now, look up. It's up to you. Jadi kita masih memiliki kesempatan yang baik. Kita masih bisa melakukan yang terbaik. Tapi semua tergantung Anda semua. ได้คำตอบไหมมึกฮะไหนก็อยากเห็นหน้าจริงๆว่าคนถามเนี่ย Lumpo กล้าลุกขึ้นไหม Lumpo bilang mau melihat wajah yang bertanya ini. เป็นหมอแต่ก็ไม่รู้คนป่วยไม่รู้จะรักษาใครมองไป Jadi saya ini dokter tapi tidak tahu pasiennya. ไม่รู้จะจิ้มฉีดยาให้ใครนะ Terus bagaimana cara saya menyuntik ini? คนไข้กลัวหมอแล้วมันจะหายได้ยังไงไม่กล้าโชว์ตัวเลยนะ Jadi kalau kalian tidak mau menunjukkan diri Anda sendiri, bagaimana saya menyuntik Anda? มีไหม Ada? Siapa yang tanya? กล้า Oh, ฟรีทิเก็ตโกสูเมดาน free, ป้าเพ free tiket ke Medan. Tapi Pak Pak Med yang bayar. สตาฟวิหารา go to training นี่ไปฝึกเราจะได้กลับมาแล้วก็ช่วยวิหาระได้ ไปเรียนรู้ว่าสุขใจเซลันดา member leader ปฏิบัติกันเช่นไรนั่นเอง Jadi Anda sebagai pengurus di sini, Anda bisa berlatih di Sukjaya Sailendra. Setelah Anda punya pengalaman di sana, Anda bisa sampaikan di sini. Nanti Anda bisa ketemu para leader di sana dan Anda akan melihat di sana seperti apa. ถ้าไปสุขใจเซลันดายังไม่ได้อีกหลวงพ่อจะไม่ฆ่าเราหลวงพ่อจะฆ่าพวกลีดเดอร์ Tapi kalau Anda sudah sampai ke Sukjaya Sailendra, Anda nggak dapat apa-apa, bukan Lumpo bunuh kamu, tapi bunuh leadernya. โอเคเหรอเอาเข้าใหม่ Ya, jadi pertanyaan ketiga, apakah di awal-awal Bante pernah mengalami ketakutan dan kecemasan akan kondisi yang selalu berubah, ketidakpastian hidup? Bagaimana cara mengatasinya? Mengingat bahwa setiap orang memiliki kekuatan mental yang berbeda-beda. Ada yang lemah, ada yang kuat. คำถามข้อที่สี่ครับผมถามว่าครั้งแรกหลวงปู่ปฏิบัติกรรมฐานปฏิบัติภาวนาเนี่ยมีความกลัวมีความกังวลไหมครับแล้วก็ถ้ามีความกลัวมีกังวลกำจัดความกลัวความกังวลเนี่ยเป็นยังไงครับผม เอานะ
คนที่ถามคิดอะไรวุ่นวายไปหมดหลวงพ่อมีหมดเลย เหมือนกันเลยไม่ต้องถามอีกนะเยอะกว่านั้นอีก Jadi pertanyaan orang yang tanya ini kepada Lumpo, Lumpo sudah punya semuanya dan lebih banyak daripada Anda tanyakan. ก็เรารู้ว่าเราโง่ เราหาความสุขไม่ได้ในใจ แม้จะทำลงไปเราจะไม่ได้คำตอบแต่เราหยุดทำมันก็ไม่ได้ผลอย่างที่เราอยากจะได้ ถึงหนักหรือเบาเราก็ต้องได้ทำต่อ จนผลปรากฏเกิด นั่นแหละสิ่งที่ทุกคนควรทำ Jadi apa yang Anda tanyakan semua pernah kita alami. Kita tahu bahwa kita bodoh, kita tidak tahu apa-apa. Kita ingin bahagia, tapi kita tidak tahu apa-apa. Lalu kita berusaha melakukan yang terbaik. Lakukan yang terbaik, karena itulah cara kita untuk bisa mengatasi kebodohan kita. นักภาวนาชอบอยากรู้จิตใจผู้อื่นเขาเป็นยังไงคิดยังไงทำยังไง แต่จริงๆแล้วการภาวนาย้อนกลับมารู้กายใจตัวเองนิสัยสันดานของตัวเองเป็นเช่นไรแล้วเรารู้จักว่าสิ่งไหนถูกต้องสิ่งไหนบกพร่องสิ่งไหนประโยชน์หรือโทษแล้วย้อนกลับมาเรียนรู้เราจะรู้ตัวเอง การภาวนาคือกลับมาดูความจริงกายใช้ชีวิตตั้งอดีตจนถึงเดี๋ยวนี้นี่แล้วมาเห็นคุณค่าแล้วก็เสียท่าคืออะไร แล้วต่อไปเราเป็นผู้ตัดสินว่าเราจะดำเนินอย่างไร Jadi seorang praktisi meditasi apabila mereka ingin melihat pikiran-pikiran orang lain, melihat apa yang orang lain pikirkan, bukan itu sesungguhnya tujuan dari meditasi. Sesungguhnya seorang praktisi meditasi hanya melihat dirinya sendiri, melihat batinnya sendiri, apa yang muncul di dalam batinnya sendiri, fenomena apa yang muncul dalam dirinya sendiri. Itulah praktisi meditasi. Dia tahu apa yang harus dikembangkan, dia tahu apa yang menjadi kelemahan dia tahu apa yang menjadi ketakutan dia. Semua adalah untuk melihat dirinya sendiri, bukan melihat orang lain. จะมาถามหลวงพ่อบ้านอยู่ไหนทุกคนนั่งอยู่นี่บ้านก็ไม่อยู่เส้นทางเดียวกันมีต่างกันแล้วจะมาถามว่าเส้นทางนี้หลวงพ่อไปพบอะไรมั่งนั่นไม่ใช่ใช่ที่สุดคือมารู้คำตอบบ้านเราอยู่อย่างนี้เราไปจุดไหนระหว่างเส้นทางเราจะพบอะไรอุปสรรคเช่นไหนนั่นเองในสิ่งที่เราจะจัดการภาวนาคือกลับมาเห็นตัวเองไม่อยากรู้คนอื่นแต่กลับมารู้ตัวเองก่อนว่าเดี๋ยวนี้ที่ตั้งความรู้ของเราอยู่ตรงไหนแล้วเราจะไปต่อไปเช่นไร Jadi apabila kalian tanya Lumpo, rumah Lumpo di mana? Kalian juga rumahnya berbeda-beda. Kita semua memiliki rumah yang berbeda. Kita semua memiliki kondisi yang berbeda. Tetapi seorang praktisi meditasi tahu apa yang harus dikembangkan di dalam latihan tersebut. Jadi hanya melihat diri sendiri, seorang praktisi meditasi akan bisa berkembang. Hanya melihat kesadarannya, dia tahu apa yang harus dikembangkan. ได้คำตอบนะพอใจกับคำตอบยัง Sudah bisa terjawab? แล้วคำถามที่หลวงปู่เคยกลัวไหมครับ มีใครไม่กลัวมั่งนั่งอยู่นี่ Siapa yang tidak pernah ada rasa takut di sini? ลองนั่งเก็บแข้งเก็บขาด้วยกลัวไหมจะปวดตูดปวดก้นมากลัวไหม Jadi bisa di sini pegang anjing, bisa tangkap anjing, takut gak? จะปวดตูดปวดก้นแข้งขาแล้วกลัวจะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์เลือดไหลไม่ไหวแล้วเดินไม่ได้โอ้ย Dan kita takut gak ketika kita mungkin mengalami stroke yang tidak bisa jalan, tidak bisa melakukan aktivitas apapun. Ada rasa takut gak seperti itu? เป็นไหม Ada? ทำไมเหมือนหลวงพ่อล่ะ Kenapa sama kayak Lumpo? เราถามทำไมดูหัวใจตัวเองเถอะ Kenapa มันสงสัยมันกังวลหรือเป็นอะไรนั่นละไปรู้จักตัวเองนั่นน่ะ Jadi kenapa tanya Lumpo, kamu juga punya seperti itu? Tanya kepada diri Anda sendiri. มารู้จักหลวงพ่อมันก็ไม่แก้ปัญหาหัวใจตัวเองหรอก
กลับมารู้ตัวเองแล้วแก้ปัญหาของใจตัวเองนั่นแหละถูกต้อง Jadi kalau Anda tahu tentang lumpuh pun Anda tidak bisa menghentikan masalah Anda. Anda hanya punya tugas untuk menghentikan masalah Anda. Anda bisa memperbaiki diri Anda sendiri. คันมือแต่ไม่เกาเสียมาเกาหัวแล้วมันจะหายไหมหรอ Jadi saat gatal di tangan, lalu kita garuk di kepala, hilang nggak gatalnya? ปัญหาอยู่หัวอกตัวเองยังมาถามหลวงพ่อเป็นยังไง Jadi kalau masalahnya ada di batin kita tanya lumpuh bagaimana, apakah bisa selesai? ถ้าหลวงพ่อตอบหลวงพ่อโง่กว่าพวกเราอีก Jadi kalau lumpuh tak jawab, berarti lumpuh lebih bodoh dari kalian. นั่นแหละหลวงพ่อถึงไม่ตอบ Makanya lumpuh tidak jawab. โอเคเหรอ Oke. โอ้เธอมีอะไรอีกไหม Ada lagi? ได้ประโยชน์ไหมถามดิ Anda ada mendapat manfaat?ได้ครับ ได้เจ็บไหม Sakit nggak? Disuntik. มาถามนี่ ครับ ลักษณะท่าทางดี แต่ถามมันทำไมถึงพูดออกมาหลบกล้าถามแบบเซ่อๆนะแต่อยู่ต่อหน้ามีแต่ความเรียบร้อย สมบูรณ์ปฏิบัติสันฐานทุกอย่างคำตอบมีแต่ทำไมข้างในลึกๆไม่กล้าแสดงออกแต่กล้าถามนั่นแหละคือว่าไม่เห็นมีตัวที่กล้าถามในสิ่งที่มีอยู่ข้างใน Lumpuh melihat yang tanya ini kelihatan baik, kelihatan tapi punya pertanyaan yang sangat dalam. หลวงพ่อ Berani bertanya juga. ถึงว่าให้ยกขึ้นแล้วถามจะงั้นไม่กล้าถาม ถ้าเขียนคำถามนั้นกล้าทุกอย่างออกมาจากข้างใน Kalau disuruh berdiri pasti tidak berani tanya, tapi kalau disuruh tulis pasti bertanya. แต่หมอไม่รู้จะรักษาใครนี่สิก็ต้องได้ถามว่าคนป่วยคือใครถึงจะฉีดยาได้ Jadi makanya lumpuh tanya siapa yang jadi pasien ini. Kalau tidak tahu, lumpuh tidak bisa memberikan injeksi pada kalian. คนป่วยแบบนี้มีสิทธิ์หายเพราะกล้าสามารถแสดงตัว หมอก็รู้ตัวแล้วก็รู้จักที่จะรักษา Tapi pasien seperti ini akan cepat hilang karena dia berani menunjukkan diri dan dokter bisa langsung suntik dia. แต่ถ้าถามเราไม่กล้าโชว์ตัวแล้วไม่รู้จะรักษาก็ป่วยไปต่อไปเลย Tapi kalau dia tidak berani menunjukkan diri, maka dokter juga tidak bisa menyuntiknya, tidak bisa merawat dengan baik. มีอีกไหมคำถามหมดแล้ว Ada lagi? นะ Nah, secara langsung 1, 2 ya. เอาไม้ให้ไหมหรือยังไง Ini 1. Ya, berdiri. Good evening, Luang Po. Oke, bahasa Indonesia. อินโดนีเซีย Indonesia. Dalam praktek meditasi, latihan meditasi, saya merasa kayak rasa keakuan atau ego itu ikutan gitu. Jadi saya takut egonya membesar seiring meditasi, latihan gitu. Jadi cara mengatasinya bagaimana? Terima kasih. ก็ถามว่าในการปฏิบัติภาวนาก็มีเอโก้ครับผมมีความตื่นตัวแล้วก็ อะไรนะ เอโก้ อะไร ความเอโก้ครับ อ๋อถือตัว ความเอโก้แล้วก็ก็กลัวความเอโก้เนี่ยจะเกิดขึ้นถามในการปฏิบัติ กลัวทำไมอีโก้ Kenapa harus ทุก takut? คนมีทุกคนเหมือนกันหมดตาเห็นปุ๊บมันก็มีเครื่องหมายที่ไปเทียบเคียงแล้ว คนนั้นสูงเสมอต่ำความหมายมีออกอยู่ประจำอยู่แล้ว นั่นแหละคือมานะการเทียบเคียง Jadi ความรู้นี่มี semua orang punya ego. Setiap melihat orang lain pasti dia akan tahu dirinya lebih tinggi dari kita, lebih rendah dari kita, mungkin sama-sama dengan kita. Semua punya. เปรียบเทียบก็เหมือนเนี่ยจมูกแล้วลองใครตดลงบนดูสิเนี่ยยุกมันก็จะรู้เลย
แล้วจะรู้ว่าเหม็นหรือไม่เหม็นใครจะลุกไม่ลุกอดทนได้มากได้น้อยเขาแล้วแต่ความหมายของจิตใจของแต่ละดวงเนี่ยนั่นแหละคือความรู้พอตาได้เห็นมันจะมีความหมายออกไปเปรียบเทียบชอบไม่ชอบนั่นหลงตัวเองแล้วไม่หลงยังไงมันก็มีความรู้ของตัวเองเป็นหลักแล้วอันอื่นมาเทียบนั่นเราถึงมาเรียนรู้อาการของขันธ์แต่จิตของเรานี่ธรรมชาตินี้คือเราทั้งหมดนั่นเอง Jadi kalau diperbandingkan seperti hidung kita, tahu ini harum, ini tidak, ini bau, ini mungkin wangi dan lain sebagainya. Ya, itu kita juga tahu, kita punya pikiran terhadap diri kita dengan orang lain. Selalu membandingkan diri kita dengan orang lain. Maka semua memiliki kondisi seperti itu. ใครๆก็เป็นหลวงพ่อก็เป็นเวลาภาวนาดีเรามองใครๆก็ยิงๆหน่อยแน่ถ้ามีเงินก็เป็นอีกแบบนึงเนี่ยถ้าไม่มีกันเนี่ยเราถึงเลยเรียนความจริงกับความรู้ที่เกิดขึ้นถ้ายอมรับเราถึงได้เห็นว่าเจตนาคือตัวกรรมเจตนาคือยอมรับความคิดและอารมณ์สิ่งนั้นถึงเป็นทิฏฐิคือความเห็นแต่ความเห็นถ้าเรายอมรับปั๊บจะออกไปเป็นการกระทำนี่มโนกรรมที่คิดนี่คือสิ่งนี้แล้วถึงออกไปพูดหรือแสดงออกอิริยาบถต่างๆเราจึงย้อนกลับมาเรียนขันธ์ทั้งห้ากับจิตที่กำลังเรียนเดี๋ยวนี้คือการฝึกรู้จักความจริงนั่นเองถึงว่าถ้ามันลึกซึ้งเข้ามาอีกมันถึงจะอยู่ว่าอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์หรือหมู่คณะที่มีนี่วาระข้างในรู้จักแล้วอธิบายว่าจิตใจของเราจะปฏิบัติต่อสภาวะนี้เช่นไร Jadi semua orang memiliki seperti itu. Jadi termasuk kita semua juga memiliki ego. Apalagi mungkin kita lagi punya uang. Apalagi ketika kita memiliki sesuatu, kita juga memiliki ego. Dan ketika ego itu kita tahu bahwa ego itu ego yang besar, yang sedang atau yang kecil. Dan semua itu adalah kita saat ini sadar bahwa kita latihan, kita melatih diri kita. Ketika kita menyadari ada ego, maka saat itu juga kita harus bisa memperkecil ego kita. Dengan kita saat berkumpul dengan orang lain atau mungkin bertemu dengan Kruba Ajan, kita juga bisa melihat apakah ego itu muncul atau tidak. หลวงพ่อก็ถามคืนนะอ้าวเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมากแต่กับยิงจองหอง ไม่ฟังใครอำนาจบาดใหญ่พูดจาแล้วไม่มีความเคารพต่อใครเรามีความรู้สึกเช่นไรกับเศรษฐีแบบนี้กับอีกมีทรัพย์สมบัติเหมือนกันแต่เศรษฐีคนนี้กลับมีแต่ความอ่อนน้อมไม่เอาสมบัติไปข่มกับใครแต่เราไปสัมผัสเรารู้สึกอย่างไรคำว่าอีโก้ทะนงตัวกับอีกหนึ่งมีสมบัติแต่มีความอ่อนน้อมอะไรได้รับเกียรติจริงๆจากใจตรงนี้เราย้อนกลับมาดูทิฏฐิอีโก้ความเห็นของเราตรงนี้นั่นล่ะใจก็ถึงจะรู้จักว่าควรจะปฏิบัติเช่นไรต่อวาระของความรู้ที่แสดงขึ้น Jadi Lumpo tanya balik kepada Anda, ketika Anda bertemu dengan orang kaya yang satu ego, dia tidak mau berbuat apapun, dia pun tidak mau mendengar, tetapi ada orang kaya yang satu lagi, dia selalu membantu orang lain, dia selalu memberikan yang terbaik bagi orang lain. Di situ Anda bisa melihat ego yang mana. Ketika Anda bisa melihat itu baik atau tidak, Anda bisa memilih mana yang Anda ikuti. Apakah yang tidak mau membantu orang lain karena dia punya uang banyak, atau mereka punya uang banyak tetapi selalu membantu orang lain. Itu Anda yang menentukan, Anda yang pilih, Anda mau kemana, mau ikut yang mana. นักปราชญ์บัณฑิตไม่มีแสดงออกด้วยความแข็งกระด้างเลยมีแสดงออกด้วยความนอบน้อมแต่เมื่อถึงเวลาคมในฝักชักดาบออกมาฟันฉับขาดเลยท่านแสดงออกด้วยวาระเหตุการณ์ที่ชัดด้วยความเด็ดแต่วาระปกติท่านเหมือนคนปกตินี่แหละนะคำว่าทำไมนักปราชญ์จริงๆ
ไม่มีอีโก้ Jadi orang bijaksana tidak selalu menonjolkan dirinya. Seperti ketika kita mencabut pisau saat kita ingin menggunakan. Jadi tidak setiap saat kita mencabut pisau lalu kita gunakan. Orang yang bijaksana dia tidak mau menonjolkan dirinya. Tetapi ada saatnya dia harus melakukan sesuatu sehingga orang lain mengetahui dirinya adalah seorang yang bijak. ดูหน้าเรานะ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เยือกเย็น มีเป็นจิตที่เป็นมิตร มันน่าดูน่าชมไหม กับอีกหน้าหนึ่งเหมือนหน้าบูลด็อกพร้อมที่อีโก้เก่งจะกัดมันจะเอาหน้าแบบไหน Jadi kalau wajah kita rendah hati, penuh senyum dengan wajah yang seperti bulldog, Anda mau pilih yang mana? จะเอาหน้าแบบไหนหน้าอีโก้แบบ หรือหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส นั่นสอนใจตัวเอง กับความคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้น จิตรู้ เราเคยเป็นไปตามแต่ผลออกมาคืออะไรนี่คือคำตอบที่ย้อนกลับอนุโลมปฏิโลมทบทวนดู นี่คือการภาวนา Jadi hasil dari praktek meditasi ini adalah kita akan tahu apa yang sedang kita alami. Apakah kita mudah tersenyum atau malah semakin seperti bulldog yang sesungguhnya. Maka itu yang harus kita ketahui. Maka tahu saat masuk dan keluar, patilom anuloma. Jadi semuanya kita memahami apa yang terjadi dalam diri kita. ก็หลวงพ่อบิ๊กบูลด็อกมาก่อนแล้ว Karena Lupo dulu lebih bulldog yang lebih besar lagi. ถึงว่าอีโก้ใหญ่ถึงได้ผิดพลาดไป สิ่งที่ผิดพลาดแต่กลับมาเป็นปัญญาเพื่อนำพาคนออกจากความหลง เพราะเราหลงมาก่อน ไม่ได้ผิดสิ่งที่เราผิดกลับกลายเป็นคติที่เอามาสอนคนได้ ที่จะออกจากเส้นทางที่หาประโยชน์ไม่มี Dan Lupo mengalami dulu lebih besar ego. Jadi memiliki ego, tetapi ego yang dulu muncul itu sebagai pembelajaran saat ini. Itu yang menjadikan kebijaksanaan muncul saat ini. Jadi kita memiliki gati atau punya cara untuk bisa mengganti atau mengubah yang tidak baik menjadi yang baik. โอเคเหรอโอเคอีโก้ die already Sudah mati egonya? ฮะโอเคบูลด็อก still alive Bulldog masih hidup. be careful นะ be careful see we learn about the truth of our life Jadi kita belajar tentang kebenaran dalam hidup kita. if you're not concerned and teach yourself nobody else Jika- nobody know only you know but you know Shing how see nobody else only you decide by yourself yes this is karma Jadi jika Anda tidak mengajari diri Anda sendiri, maka tidak seorang pun yang bisa menolong diri Anda. Semua desain tergantung diri Anda. I talking the real in my experience, good or bad. Not you talking about I see from the past in my life. I long, I get hurt the people, but I'm don't care if I'm happy, feel good. After that, you believe yourself. That's ego. It's much more than other people. This is wrong. You're not happy and you not help the people. You want to cover big boss like that. You shouting by. You believe inside, think in your mind. Your mind believe this you are. That's right. The karma. You know or don't know, that
what you did, that you receive in your mind, you decide by yourself. Yes. I don't know how I can talk English. Sudah ngerti ya? Huh? Understand now? No translate. That's right. Oh, I'm very happy. See the doctor. The doctor stand by in hospital, waiting for someone emergency. Come to hospital. And the doctor to responsibility. Hungry, forget. Try it. Only focus to save a life. After that, save a life. And someone's okay. Not tired, only happy. Help alive someone. That's the meaning is doctor. I come to Indonesia and have time, good time to give you the way or medicine, Dhamma also, to give to do. I happy. Don't give to me, I have already. I did decide by myself. This Dhamma Dana, number one, the best. Because you long knowledge, I give the good knowledge to you. That's it. You eat or don't eat, I don't care. I show already are happy. I talking only true. That's it. Don't translate it. Just receive the feeling what I'm talking about by my soul. Yes. Have one more? Yeah. Two more. One is here, one is back. Yeah. Waiting. Microphone only one. Tes, selamat malam Dami. Saya ingin menanyakan kualitas batin apa yang mesti kita jaga dan kembangkan sebagai perumah tangga atau ya hidup di kondisi yang sangat duniawi untuk menuju ke Sotapanna. Terima kasih. คำถามเราเขาเป็นคฤหัสถ์นะครับเราจะบรรลุเป็นโสตปันเนี่ยเราจะเตรียมจิตใจเราเป็นยังไงครับ ทำดีแล้วชั่ว jadi kembangkan kebajikan hindari kejahatan แล้วก็รู้จักพระสัทธรรม dan juga memahami tentang kebenaran สิ่งที่ประตู3 บานที่มันปิดกั้นอยู่เราต้องเปิดประตูบานแรกบาน2 บาน 3เข้าไปนั่นคือสัญโยชน์3 ข้อนั่นประตู3 บานสกายทิฏฐิวิกิจกิจฉาศีลพัตตปมาส dan juga harus memahami cara untuk menghancurkan 3 pintu gerbang menuju Sotapanna yaitu Sakaya Ditti, Wicikicca dan Silabbata Paramasa 3 อย่างนี้คือพระสัทธรรมที่เราควรจะศึกษาแล้วไต่ตองแล้วได้เหตุได้ผลถึงจะไม่ได้มีแต่ก็เป็นความรู้ที่เป็นเส้นทางนำพาพระโสดาบันนั่นคือการไหลสู่หนทางสู่ความพ้นทุกข์เหมือนน้ำที่ไหลเราถึงยังไม่มีแต่มีความรู้ที่ทำอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นแหละกระแสที่เราจะมีสมบัติของเครื่องยืนยันว่าเป็นภริยบุคคล jadi 3 belenggu inilah yang harus dihancurkan
Walaupun saat ini Anda masih belum menghancurkan, tetapi Anda harus belajar dari 3 belenggu ini. Seperti air yang mengalir, yang sedang mengalir. Begitu juga ketika Anda mengetahui tentang 3 belenggu ini dan Anda bisa menyelesaikan 3 belenggu ini, inilah Anda akan menuju ke Sotapanna. เรารู้จักสกายทิฏฐิไหม Anda tahu tentang Sakya Ditti? มีอะไรบ้าง Apa saja? Oh, มีความคิดเห็นเรื่องตัวเราครับ คืออะไรนะรูปธรรมนามธรรมนี่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกายใจนั่นเราถึงได้เรียนพระสัจธรรมแล้วก็ย้อนกลับมาเรียนกายอันนี้กับใจข้างในนี้นี่คือรูปธรรมนามธรรม Jadi yang dikatakan sebagai saca dhamma atau kebenaran mutlak ini adalah memahami tentang rupa dhamma, wedana, sanya, sangkara, winyana. นี่ปกติเราจะไม่รู้เรารู้แต่ว่านี่คือกายเราใช้ชีวิตไป แต่พอพระสัจธรรมบอกว่าขันธ์ห้านี่คืออะไรมาแยกออกว่ากายนี่หัวแขนขาอาการ3 ประกอบคือรูปขันธ์คือก้อนธาตุดินน้ำลมไฟ แล้วสิ่งที่สรีระเกิดขึ้นมายังไงเก็บไข้ได้ป่วยยังไงก็ยังไม่ตายก็จะแก่เท่าระหว่างนั้นก็จะป่วยไปลำดับจนถึงวาระกายนี่ก็จะยุติคือไม่สามารถเคลื่อนไหวแล้วก็สลายไปเป็นนี่คือสิ่งที่จิตยึดถือว่านี่คือตัวเองทิฏฐิความเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์สี่นามธรรมอันนี้กับตัวจิตก็กลายเป็นหนึ่งในความคิดและยอมรับความหมายว่ากายนี่คือตัวเองมันทั้งหมดตัวเราทั้งหมดเลยเราถึงได้เรียนถึงกลับมาเรียนกายใจอันนี้ Jadi pada awalnya kita tidak memahami tentang pancakanda itu seperti apa. Apa yang dikatakan rupa kanda, apa yang dikatakan wedana kanda. Jadi semua rupa, wedana, sanya, sangkara, winyana itu sesungguhnya apa? Rupa kanda apa? Apakah milik kita? Kita selalu mengatakan itu adalah milik kita. Tetapi ketika kita belajar bahwa rupa kanda, pancakanda semuanya ini akan mengalami usia, mengalami sakit, usia tua dan mati. Semua kita tidak bisa kontrol dengan seperti keinginan kita. Itulah kita memahami tentang unsur-unsur yang ada di dalam tubuh jasmani kita dan juga ada unsur-unsur yang menopang pancakanda tersebut. Kita juga memahami tentang apa yang menjadi nama dhamma, apa yang disebut sebagai rupa dhamma. Maka semua itu akan kita pahami dengan baik. แต่คำถามของลูกเป็นคำถามที่มีค่ากับใจของตัวเองจริงๆนั่นคือความศรัทธาที่ไม่สั่นคลอนต่อคำว่าพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เราถึงมีเจตนาหวังอยากเป็นพระอริยบุคคลคือพระโสดาบันนั่นสิ่งที่เราเชื่อไม่สงสัยว่าพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นเช่นไรแต่เดี๋ยวนี้ที่สงสัยว่ากูจะไปได้ไหมนั่นวิกิจฉาตัวนี้ Jadi pertanyaan Anda itu menunjukkan keyakinan Anda. Anda memiliki keyakinan terhadap Buddha, Dhamma, dan Sangha. Di dalam mencapai tingkat Sotapanna, Anda juga harus memiliki keyakinan. Tidak ada keraguan sedikit pun tentang Buddha, Dhamma, dan Sangha. Tetapi Anda masih meragukan diri Anda, yaitu Anda bisa mencapai atau tidak. ศีลพระตามามารเราจะพาไปมรรคไปผลยุติต่อความหลงของจิตใจที่จะแยกกายกับใจหรือทิฏฐิความเห็นการดำเนินชีวิตถ้าเราไม่มีพระธรรมพระวินัยเราจะไปได้ยังไงก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมๆเหมือนวิถีของโลกการกินก็ไม่มีขอบเขตหิวเมื่อไหร่ก็กินได้เหมือนนั้นถึงศีลธรรมแต่ละข้อหนักเลยเที่ยงไม่ได้วันหนึ่งฉันกี่มื้อมีความระงับยับยั้งชีวิตยังอยู่ได้นี่คือทิฏฐิความเห็นในการดำเนินชีวิตต่างจากทิฏฐิที่เราเกิดมานี่คือการนำออกจากความหลงแยกกายเพราะใจมาเดินตามเส้นทางของจอมปราชญ์องค์ศาสดา
Sedangkan sila Batak Paramasa adalah kita berharap dengan apa yang kita lakukan selalu mendatangkan kebahagiaan, bukan apa yang diajarkan kepada Buddha kepada kita. Kita memiliki keyakinan terhadap Buddha, Dhamma dan Sangha. Kita tahu bahwa apa yang kita lakukan itulah yang akan menjawab semua pertanyaan kita. Apa yang kita lakukan akan muncul akibat seperti apa yang sedang kita perbuat. Itulah kita harus melakukan hal-hal yang baik. Kita tidak mengikuti cara-cara yang duniawi ajarkan, tetapi kita mengikuti Buddha ajarkan kepada kita. ศีลห้ามีครบไหม 5 sila apakah sudah sempurna? Masih berjuang sih Longpo. Kamblang Patibat kamu. โอเค Oke Longpo, makasih Longpo. ขอบคุณมาก โอเคอะไรก็นับที่หนึ่งจากศูนย์ลูกเดินมาสู่ทางยกก้าวเดินต่อไป2 3 4นะศีลนี่5 ข้อหลังจากยกระดับมาเป็นศีล8ยกระดับเป็นศีล10ยกระดับเป็น227 Jadi Anda harus mulai mengawali dari 1, baru 2 dan 3. Awali dengan 5 sila dan lanjutkan 8 sila. Lanjutkan lagi 227 sila. Satu. No, it's not I'm serious. Like we baby we eat milk. Upgrade we eat rice and meat. The sila same. It's up to you. You need nibbana, but you I cannot do. Nobody break your way. Only you believe the thinking and you block your way. Sila Papatamad, you understand the sila, light, focus, have the way. You always just follow the Buddha, the Dhamma, and Sangha. You will what you want. If you not believe, how can you move on? Nibbana. Okay? Understand? Bad. Understand? Jadi seperti anak bayi yang harus mengupgrade makanan setiap saat sampai dia menjadi besar. Begitu juga dengan sila. Sila juga begitu, dari yang kecil, yang sedang sampai yang besar. Itulah seperti sorry. yang Now you no need nibbana. You need only sodaban. Sorry. Don't confuse now. He's sleeping now lah. He think no need not yet nibbana. No only sodaban. Ya, kamu sedang berpikir, saya nggak butuh nibbana, saya mau sotapana. Soalnya saya pernah dengar kalau Longpo ngomong kan, kamu ke biara buat apa Nibbana? Terus Longpo bilang haya gitu kan. Jadi saya nanyanya mau sotapana dulu. Có đề phẳng lung po, pai wat taman lai, pai mawatnya taman lai, au nibbana haya lung po. ก็เคยได้ฟังลุงโปพูดอย่างนั้น แต่ว่าก็ถามเรื่องโสตปานก่อน เอาแต่ก่อนไม่ถามเดี๋ยวนี้ถามก็เจริญขึ้นแล้วนี่ยกระดับตัวเองขึ้นมาจากเด็กที่ยังนอนกระดุกกระดิกไม่ได้ยังคว่ำแล้วก็ลุกตั้งไข่เริ่มจะหัดเดินแล้วนี่ก็โตขึ้นมาแล้วนี่ Jadi Anda berarti semakin berkembang. Dulu tidak berani tanya, sekarang Anda bisa bertanya. Iya, betul. แต่ก่อนมีแต่ฟังเดี๋ยวนี้ถามแล้วนี่ก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาแล้วโตขึ้นมาแล้วนี่ Jadi dulu hanya dengerin saja, sekarang Anda bertanya. Jadi Anda sudah menjadi ต่อ dewasa. ไปผมก็หวังว่าเราจะโตมากกว่านี้คือโตจนผมหมดหัวนะ Jadi semakin Anda besar, Anda dewasa, sampai Anda tercukur rambutnya nanti. ดู โอเค โอเค ขอให้โตเร็วๆนะจะมาผมร่วงเหมือนหลวงพ่อหมดหัวนะ Jadi cepat dewasa ya, supaya cepat cukuran. Makasih Longpo. เคลียร์ Mem, ini boleh lanjut lagi ya? Aku kasih respon ya? Sudah. Sudah, oke. Anu mudah-mudahan Longpo. Satu lagi ya. Ya, satu lagi.
Selamat malam Rompo. Eight o'clock. Ya, Sutaiครับ Ya, saya mau tanya ya tentang meditasi juga. Ya, bagaimana menurut Rompo ya? Kalau orang meditasi mendapatkan sesuatu, dia tanpa dia sadar dia merasakan kebahagiaan luar biasa gitu, tergiur gitu ya. Kedua kali dia juga mengalami seperti keluar dari raga dia, pergi ke sesuatu tempat yang sangat bagus seperti tempat alam bahagia gitu. Langsung dia melihat ada orang terbang langsung ke tempat pintu yang luar biasa punya bagus. Terus dia dari situ dia kepingin masuk, akhirnya dia nggak jadi masuk, ketakutan. Akhirnya dia sadar diri, itu termasuk fenomena begitu gitu ya. Apakah itu termasuk jana, bonus atau pikiran ya? Makasih. Oke. คำถามสุดท้ายครับผมเขาถามว่าเวลาเขาปฏิบัติสมาธิภาวนาก็มีรู้สึกปิติแล้วก็รู้สึกวิญญาณเนี่ยไปดันที่มีความสุขมากแล้วก็อาการเนี่ยอาการทุกท้องไหมครับ อะไรนะ ทุกท้องไหมอาการแบบเนี้ยก็ได้ อาการอย่างเงี้ย อย่า เรา มี กิน ได้ นี่ รู้สึกปิติหรือวิญญาณไปสุ เรา คติ เรากินข้าวเนี่ยกินข้าวกินกลับเนี่ยแต่มันจืดชืดอยากเคี้ยวต่ออยากกลืนไหมล่ะแต่ถ้ากินไปปั๊บรสชาติมันอร่อย มันก็กินปั๊บจนอิ่มท้องนั่นแหละคือรสชาติที่มันปิติอาศัยตรงนั้น เพราะอาหารสัมผัสกับใจควรค่าจะทำต่อไป ถูกไม่ถูกยังมาถามทำไมตัวเองพิสูจน์ได้ด้วยการกระทำของตัวเองว่ามีความสุข jadi นั่ bab นเองคือคำตอบหลวงพ่อไม่ได้มายืนยันให้คะแนนนะหลวงพ่อจะสอนให้คนที่ปฏิบัติทั้งแต่จะเริ่มต้นที่ไม่มี แล้วปฏิบัติมาเกิดความปิติภายในใจแล้วคำตอบมีอยู่แล้วว่ามันถูกหรือไม่ถูก เป็นเครื่องยันหลวงพ่อจะชี้ให้ตัดสินใจเอง เราสามารถเห็นทั้งสิ่งที่ไม่มีปิติ แล้วเกิดปิติขึ้นมา มันมีคุณค่ากับจิตใจของเช่นไร นั่นคือคำตอบยืนยันว่าถูกหรือไม่ถูก jadi Lompo menjawab saat Bapak makan kurang asin kurang manis ya, apa yang Bapak rasakan ketika Bapak perbandingkan dengan Anda makan baik enak cocok ya, jadi Anda bisa merasakan sendiri. Jadi Lompo di sini tidak menjawab, tidak memberikan nilai baik atau tidak, atau Anda kembangkan atau tidak. Anda bisa merasakan sendiri apa yang Anda rasakan. Jadi pitik yang Anda dapatkan di situ itu adalah gambaran dari apa yang Anda lakukan, dan apa yang Anda lakukan itulah yang Anda rasakan. Jadi Anda sedang makan di situ, Anda sedang menikmati makan di situ. Anda bahagia atau tidak. Jadi Lompo tidak menilai bahwa Anda benar atau tidak, tetapi Anda sendirilah yang menentukan. การที่ภาวนาเหมือนกับเราเนี่ยทำอาหารกินเอง เริ่มต้นเราทำอาหารไม่เป็นมันก็ไม่อร่อย แต่ก็หนักไม่อร่อย เราก็รู้จักมันไม่อร่อยเราถึงปรับปรุงหรือสอบถามเหมือนกับถามเดี๋ยวนี้แหละแล้วก็หาคำตอบแล้วมาทำใหม่อีกทำใหม่พอรสชาติมันดีปุ๊บมันก็พัฒนาขึ้นนั่นเองการภาวนาคือว่าไม่มีใครปรุงให้เรามาปรุงตัวเอง แล้วยกระดับตัวเองขึ้นมา ถ้าเราเห็นค่าเราจะเห็นคุณค่าการภาวนาคือการเติมอาหารให้กับจิตใจให้เรามีความสุขและมีชีวิตชีวา Jadi Lompo mengatakan bahwa meditasi itu seperti kita sedang memasak. Dari latihan memasak dari awal, yang awalnya tidak enak, tidak pas. Kita bertanya supaya enak, kita masak enak itu seperti apa? Kita bertanya kepada mereka yang ahli masak. Seperti Anda bertanya saat ini, dan Anda sendiri yang makan, Anda yang merasakan. Ketika Anda sudah bisa memasak, Anda sudah tinggal makan dan Anda bisa merasakan enaknya masakan Anda. Dan saat ini Anda bertanya kepada tukang masak di sini. Jadi Anda tinggal memasak selanjutnya. พอเรามีปิติภายในจิตจิตตรงนี้จะอยู่กับสิ่งที่ยิ้มและมีความสุขข้างในจิตใจ แล้วเราถึงได้เห็นย้อนกลับ
อดีตตั้งแต่เริ่มต้นที่เราไม่มีรอยยิ้มไม่มีความสุขกับใจกับณเดี๋ยวนี้ที่มี เพราะเห็นคนอื่นหารอยยิ้มไม่ได้ เราก็จะเห็นตัวเราแต่ก่อนนั้นนั่นแหละเครื่องยืนยันว่าการภาวนาเรายกระดับจิตขึ้นมา เราจะทำต่อหรือทำอย่างต่อเนื่อง แล้วกลายเป็นเครื่องยืนยันว่าทุกอย่างเราสามารถกำหนดให้จิตของเราพบกับความสุขที่เราต้องการจากการปฏิบัติของใจตัวเอง Dan ketika Anda merasakan pitik atau kegiuran, Anda bisa tersenyum, Anda bisa merasakan tergiur bahagia, batin Anda yang bahagia. Dan ketika Anda melihat orang lain tidak bisa tersenyum, Anda akan bisa melihat kehidupan Anda sebelumnya. Sebelum Anda mempraktekkan meditasi, Anda akan tahu itulah sifat kita seperti dulu sebelum kita mengenal meditasi. โอเคอ่ะ แล้วอีกหนึ่งครับผมวิญญาณก็รู้สึกวิญญาณไปไป อยาก สุค ตาย ติ เหรอไม่ต้องไปอยู่ที่ร่างน่ะดีแล้ว jangan mati dulu, mendingan kesadaran Anda tetap di sini saja. ยังไม่ถึงเวลาออกไปให้อยู่ที่นี่ดีกว่า Jadi jangan biarkan kesadaran Anda berkeliaran kemana-mana. อย่าอยากไปเที่ยวเนี่ยไปแล้วไม่กลับมาแล้วไปเลยนะ Jangan biarkan kesadaran Anda pergi wisata. Jangan nanti malah nggak balik lagi gimana? โอเคเหรอไม่ต้องออกไปเที่ยวเล่ร่อนหรอก Hah? อะไรนะ Pikiran yang ฮะ oh,มีคนบอกว่าอันนี้เป็นฌาน เอาพูดมาเป็นฌานเวลารู้สึกวิญ คน ญาณ อื่นพูดคนอื่นบอกนั่นแหละหลวงพ่อเรื่องอย่าพึ่งออกไปกลับมามีพื้นฐานหักหนักแน่นในตัวเองก่อน ถึงจะออกไปเล่นมันจะหลงทางได้ มันอันตรายจนหลักฐานการนักภาวนาจริงๆให้อยู่กับตัวก่อนเพราะอยู่กับตัวกับจิตใจตรงนี้แล้วใช้ความรู้ที่มีความสุขปิติยินดีเนี่ยปฏิบัติต่อคนรอบข้างให้เขาเย็นนี่ฝึกตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งออกไปตรงนั้นตรงนี้ฝึกพื้นฐานให้มันดีก่อน Ya, jadi Lompo memberikan saran kepada Bapak supaya Anda tidak mendengar apa yang dikatakan orang lain. Anda belajar kepada batin Anda dulu. Anda jangan kemana-mana. Anda jangan berinteraksi kemana-mana. Anda latih batin Anda. Anda jangan mendengar yang lainnya. หลวงพ่อเข้าใจว่าคนสัมผัสกล้าพูดอย่างนี้หลวงพ่อเข้าใจหลวงพ่อเป็นหลวงพ่อรู้ แต่หลวงพ่อห่วงหลวงพ่อหลงทางไปแล้วเนี่ยมันไปแล้วมันไปเห็นนั่นเห็นนี่มันชอบมันไม่ค่อยอยู่กับตัวมันออกไปรู้ออกไปเห็นนั่นเองในความเสียหายแล้วเรากลับย้อนกลับกับเชื่อความรู้ที่ไปเห็นคราวนี้คุยใครไม่ได้ไปโรงพยาบาลคนบ้าเลย Jadi Lompo juga pernah mengalami seperti itu. Lompo juga pernah lari daripada latihan seperti itu. Maka kalau kita tidak latihan terus-menerus hanya mendengar orang lain lalu kita berucap kemana-mana, maka kita bukan baik lagi. Kita justru nanti menjadi gila. นี่มันจะเข้าคำถามคำตอบที่นี่ถามว่าอีโก้ขึ้นเขานี่มองคนอื่นเนี่ยสู้เราไม่ได้ยกตนก่อนโอ้ยไม่ฟังกับใครเชื่อความรู้ที่เห็นว่าเหนือกว่าคนอื่นนี่คือเขาว่าวิปลาสเห็นผิดจากกองธรรมแล้วจะหลงกับนิมิตที่ออกไปเห็นแล้วจะไปเป็นไปตามนี่ความอันตรายของคนที่แนะนำแทบไม่รู้จัก Jadi kita kembali seperti pertanyaan ego tadi. Anda tidak mau mendengar, tidak tahu apa yang Anda maksudkan di situ. Bahkan ketika dinasihati Anda juga tidak mau mendengar. Itulah ego. Ego itulah yang akan bisa menyebabkan wipalasa atau kejiwaan. Dan itu orang yang wipalasa akan mengikuti nimita atau gambaran batin tanpa dia berhenti. Dia mengikuti terus semaunya seperti yang ingin dia rasakan sendiri. Itu yang dikatakan wipalasa atau
orang yang sakit jiwa. โอเคนะ Oke. เหมือนกับเราเนี่ยสร้างตึกอันนี้ฐานรากเราต้องแน่น พอแน่นแล้วคอนกรีตก็ต้องแห้งเราถึงจะขึ้นชั้น 2 แต่ถ้าเราใจร้อนพรวดพลาดขึ้นไป มันจะพังเพราะฐานไม่แน่นให้ที่ปฏิบัติมานี่มันไม่เหมือนกัน เรารวดเร็วเราออกรู้ออกเห็นนี่วาสนาของเรา แต่อย่าพึ่งใจร้อน ถ้าเสียหายมันกู้ไม่ทัน แล้วมันจะไม่มีใครกู้ให้ได้นะให้ใจเย็นนิดนึงไม่ผิดสิ่งที่ทำแต่ให้รอเวลามั่นคงมีจิตใจในเมตตาอ้อมล้อมแล้วอยู่กับใครมีแต่มอบให้กับความสุขพื้นฐานอันนี้ต้องแน่นก่อนคือความเย็นใจ Seperti kita membangun wihara ini, dasar pondasinya harus kuat dulu, baru ke lantai 1, baru ke lantai 2. Jadi ada step by stepnya, bukan dari dasar langsung kita naik ke lantai 2 atau ke lantai 4, maka itu tidak kuat. Dasar itu akan cepat hancur. Kita harus punya kesabaran, kita harus tahu bahwa kita harus menggunakan sebuah proses, jangan terburu-buru. Maka itulah Lumpo minta Anda untuk bersabar, sabar dalam proses itu. Anda tidak salah, tapi Anda harus sabar sedikit. เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใส่บาตรแล้วมาเล่าหลวงพ่อฟังนะหลวงพ่อจะอธิบายขั้นตอนในการที่ปฏิบัติต่อสภาวะที่จิตออกรู้แล้วจะพร้อมที่จะไปต่อไหมหรือไม่ไปต่อ สิ่งนี้ไม่สามารถที่จะพูดอย่างกว้างขวางได้ คนได้ฟังเอาไปคิดแล้วไปวิจารณ์ว่าเป็นยังไงเรื่องนี้หลวงพ่อให้ความสำคัญมาก Jadi besok Anda harus datang untuk pindah patah, dana pindah patah. Dan besok Lumpo akan menyampaikan tentang kondisi yang harus praktek yang harus dilanjutkan atau tidak. Besok Lumpo akan sampaikan di sini. โอเคนะโอเค โอเค โอเค happy you happy หลวงพ่อ happy Papa happy Very- see board that is board we happy Papa big boss I'm very happy I have more you on you see not same lah this smarter see Papa happy by what by everyone happy you happy by your mind but Papa see so many people come here and happy that's really happy not think only me but seeing the people come and enjoy that's right really happy หลวงพ่อนะ I'm very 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 happy I have more than Papa Papa not think me right I think Papa one of this that of very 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 happy double 3 อะไรได้เลย Demikian Dhammadesana dari Luang Po Sangop. Kita sempurnakan kebajikan kita pada malam hari ini dengan Dana Paramita. Dana Paramita kali ini kita tidak nyanyikan lagu Dana Paramitanya, jadi langsung kita serahkan kantong dananya. Setelah Dana Paramita nanti Luang Po akan memberikan blessing kepada kita semua yang hadir di sini. Jadi mohon ditunggu setelah Dana Paramita Luang Po akan memberikan blessing. What you doing? Coffee?